Angin kencang disertai banjir bandang baru saja terjadi di Nimbang, Lamongan, Jawa Timur hari ini. Meski berada di dataran tinggi, tidak menjamin wilayah Desa Sendangrejo Kecamatan Nimbang Kabupaten Lamongan aman dari terjangan banjir bandang seperti yang terjadi hari ini Kamis, tanggal 4 November tahun 2021 akibat curah hujan yang tinggi, serta gundulnya wilayah perbukitan maupun gunung di Kecamatan Nimbang. Menurut Suwaji Kepala Desa Sendangrejo mengatakan bahwa, curah hujan 2 hari terakhir ini memang tinggi-tingginya, dan untuk hari ini dimulai sejak pukul 14.30 waktu Indonesia Barat sampai kurang lebih pukul 19 hujan terus mengguyur wilayahnya, umpamanya. Allahu Akbar, ya Allah. Salah satu dusun di Lamongan yang dilanda banjir adalah Dusun Bujel, Desa Sendangrejo, Nimbang. Banjir yang terjadi di dusun ini berlangsung selama beberapa jam. Bujel jadi lautan, guys, ya Allah. Banjir yang berlangsung selama sekitar jam itu, juga sempat merendam sejumlah jalan desa dan sejumlah fasilitas umum. Jangan lupa klik like dan subscribe, untuk mendapat berita terkini dalam channel ini.